menjala ikan lagi bray itu ya bersama komunitas Jalamania. Kita cek sepil hasilnya tuh dari si bapak ini ya yang menjala di pinggir, dan ini hasilnya kita cek sedapat berapa banyak ya. Kita coba dijungjungin lah seetik nggak apa-apa, dicek ya. Wih gede nggak caung, anjay mantap mantap ya, ikan gurame ada ikan bau mantap, gaskin gaskin gaskin.